parasma dihita mandohoti parmingguan di Bagas Joro HKBP Mampang Perapatan, lumobi dihamu naholongon hombas ondope mandohoti parmingguan di Bagas Joroon, dongata ma debata. Tamulai ma parminggota marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mopa langit dohot tanaon. Amin. Gok asini rohani Jahoba do tanaon, marhite-hite hatani Jahoba do menjadi akka langit, marolop-olop mahamu ale aka partigor, mangasahon Jahoba, talup do marende akana ujur maroha haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha nasumurung. Di dok hatam do ikon manaon hami jalamate rab dohot Tuhan Yesus Kristus asa rab hami dohot ibana tuhasangapon. Sai parohai mahami asa uduk hami tulomoni roham jalahot hami dihaporseaon nature asa toktong makirim di haheheon dohot dihasangapon sogot
silehononmu tu akana porsea tu diho. Amen. Kudul mahamu. Marende mahita. Tatangihon ma patik ni bata, patik parjolo tu sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Aho do Jahoba de batam nina de batata, dang jadi marekup au bahiononmu de batam. Paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Ro di na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalana. Aihona uhumna do sogot akana marsineang ni goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maula hamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papitohoni ari paradiana ni Jahoba de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borumu manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni huta ni halak pe na mangobati hutam. Ai dina onom ari dot ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitohoni. Dibahini do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradiana
jala di parbadiai. Ima sahatna atong kerap manggido gogo mahita mangulahon na hombar tu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita. Tima dosata tu adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani pargogo nahatu dosan. Paresi roha midahami nadangolon. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu jaladang adong haporseaon di bagasan roha nami nian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Matsai godang do pangalau siaon nami di patikmu, alai ingot mahami, ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham, sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalau sion nami. Sai ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, mar pamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosa. Songonon dohatani Tuhan Jahoba. Nunga polahu pasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai au dosi paluaho, hasangapon madi debata nadi gijang. Amin. Udul mam. Marende mahita. Tangihon mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon natar surat di Sada Kronika Bindu 16 ayat 28 sahatu 30. Tajaha mamar sikap soring. Hamu ale akka margani akka bangso saya lehon hamu matu Jahoba
lehon hamu matutu tu Jahoba hamuliaon dohot hagogon. Rayon mah maradopon ibana ale isi ni sandok tanoon. Hotma atong portibion dang tagamon humordit. Marhasak-hasak malauti ro di isina, maro olop maladangi, ro dinasa di sini. Mandok mauliate mahamu di Jahoba aina basa do ibana, airo di saleleng ni lelengna do asi ni rohanai. Pinuji ma Jahoba debatani Israel, siana saingan sahat rodi saleleng-lelengna, jala rimbang soi mandok amen, jala puji-pujian di Jahoba. Martua doakan natumangi hon hatani debata, jala naumpe opsa. Amin. Marende mahita. Tindakon maha porseotai, songonah dindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sahatu dosan, natumo palangit dohon tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sahabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di pangmuhuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuatu banua toru tuntanon, na mulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahu dulu siamun di bata Jahoba amanai pargogo nasahatu dosani, di sima ibana aimah mulak sukut nanon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ao porsea di tondi porbadia, jala adong sadahuria nabadia,
Huria hato panding al Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot haging nahalak nang mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema puji-pujian sian Maranatha.
Tabegema tikting namasa di mingguan. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Na parjolo, guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu jubilate. Marolop-olop tu debatama ale sadok tanoon. Doho topik las rohaku jala marolop-olop suaraku. Paduahon. SK mutasi pendeta fungsional HKBP Mampang Prapatan. Hobar tu surat keputusan ketetapan opui Eporus HKBP nomor Sada Siapitu _PDT _SK _07 _2026 bahwa Pendeta Suryani Ida Sihite STH, Pendeta Fungsional HKBP Mampang Prapatan, laho mutasi gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Semper. Jala hobar tu surat keputusan ketetapan opui Eporus HKBP nomor Sada Siawalu _PDT _SK _07 _2026 bahwa Pendeta Lydia Teresia Butar-Butar MTH, Pendeta HKBP selesai tugas belajar laho mutasi gabe Pendeta Fungsional HKBP Mampang Prapatan. Di hari Minggu 3 Mei 2026 neng dipatupa paujakkon Pandita Suryani Ida Borusihite STH di HKBP Resort Semper. Jala di hari Minggu 10 Mei 2026 neng dipatupa pisah sambut di HKBP Mampang Prapatan. Patuluhon, pelaksanaan priorisasi seksi lansia. Sadarion Minggu 26 April 2026 di Parmingguan pukul sia 30 Manang Bahasa Batak Dung Sidung Pelean Paduahon di Patupado acara pelantikan kepengurusan seksi lansia periode 2026-2020 walu. Pinabotoma tu amang inang natarpilit tu pakobason asaro madohoti pelantikani. Opaton, pelian amplop gotilon do tahun transformasi 2026. Sadarion Minggu 26 April 2026 tapasaat ma pelian amplop tu kebutuhan akka ulaun ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasaat mai ditiki marsi jalangan di parade do ingananna di labung ni pintu haluar. Balimahon, Parmingguan keluarga dohot pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu 3 Mei 2026 di Patupado neng di Patupa Parmingguan keluarga di nama Nogot Marbahasa Indonesia pukul 7 Manogot di Arian Bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Rap hudul masa keluarga jala boido patu begeon edde puji-pujian marumak kon vokal grup keluargai jala tapabotohon ma tupar dipabotohon ma tupar halado. Laus disi tapasat ma amplop pelian bulanan manang tahun. Keterlibatan keluarga di bagasan ni pakobasion hare tahun dohot kolektan di Parmingguan keluarga bulan Mei manogot dohot arian neng di Halonguton sian week 5. Jala di Parmingguan pukul sia 30 pasahaton ni huria ma marhite Pandita ulos tu akka ruas ni huria nama rumur 70 tahun di bulan April 2026. Paunopon family gathering week 2 dohot week 3. Hobar tu perayaan pesta gotilon doho tahun transformasi tahun 2026 di hari Jumat tanggal 1 Mei 2026 neng di Patupa Family Gathering Week Sada Dohot Week Tolu Maringanan di Anjungan Bengkulu Taman Mini Indonesia Indah.
Rap Borhat Mahita sian gereja pukul sia pagi. Pinabotom matu sude ruas ni huria di week 2 week tolu. Asa mendukung huhut Roma dohoti kegiatan ini. Pendaftaran boima di pabuaon di pasaha tu situa week masing-masing. Papituhon, laporan dan pembubaran panitia emeritasi Pendeta Robert Pandiangan MTH. Di hari Minggu 15 Maret 2026 nunga di Patupado acara paborhaton memasuki masa pensiun Pendeta Robert Pandiangan MTH. Sude akar rumang ni kegiatan saat acara puncak nunga dengan di Patupa. Adong hasil pengumpulan dana tu acara emeritasi sebesar 380 juta 382.182 rupiah. Jala di hari Kamis 23 April 2026 nunga di Patupa pembubaran panitia emeritasi Pendeta Robert Pandiangan MTH. Mau lihat tema di pasahat panitia dohot huria tusude ruas di Pandonganion dot parsido ni huria saleling mangarade acara emeritasi. Pawaluhon, kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2025-2026. Obar tu partikian merujung ma parsi ajaran malua tahun ajaran 2025-2026. Ani di Patupado aka ulaon na ikon dohotan ni aka parguru malua. Na parjolo Sabtu 2 Mei 2026 pukul 10 maringanan di gereja. Kegiatanna gladi resik menyaksikan iman pelajar sidi. Paduahon Minggu 3 Mei 2026 pukul sia 30 maringanan di gereja. Kegiatan menyaksikan iman manang makati dakon hapor seaon. Pukul 8 manogot foto keluarga sidi. Pasiahon bazar seksi perempuan. Obar tu pangolopon salah satu program kerja seksi perempuan ima parheheon. Maka sadarion Minggu 26 April 2026 neng di Patupado papunguhon dana marumakom bazar dung sidung parmingguan di pukul 7 dohot pukul sia 30. Pasapuluhon. Pinaboton tu sude ruas HKBP Mampang asa tapasahat ma pelian bulanan manang pelian taota lau makobasi ulaon di huriata tahun 2026. Pasapuluh sedaun jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan perpunguan di parsitongaan ni minggu boima taihuton hombar naung diaturhon di buku tikting. Pasapuluh duaon partangyangan week. Di hari Selasa 28 April 2026 memuka pukul 10 sia 30 wib. Patu paotado partangyangan week ima di week 2. Nama jabui keluarga Geri Siahaan inang boru pasaribu di konsistori. Week 4 nama jabui keluarga R Siagian inang boru tambunan di GSG. Rap mahita madohoti partangyangani secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Pasapuluh toluan ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid. Hatani debata pasahat ma dalanmu tu Jahoba jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Pasalmen 37 ayat 5. Pasapuluh paton namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta nama ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 16. Pasapulihon nama ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon
turuas ni huriata na marulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani di bata. Alai di jolo ni salhutna, marsi haholongan situtu mahamu. Ai dikukupi haholongan nido, rohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Pasapulo nopon, laporan persembahan amplop gotilon do tahun transformasi 2020 onom. Berjumlah 12.750.000 rupiah. Hatoranganna songon natar surat di tik-tikta. Pasapulu pituon, laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Surya pertanggal 10 April 2020 berjumlah 32 juta 10 tolu ribu 10 tolu rupiah. Hatoranganna songon natar surat di tik-tikta. Akapelian hamuliateon dot nasing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan na saminggon tuhatan nama masu-masu. Tabagema puji-pujian sian seksi ama.
Apabungguma Peleanta 1A 1B Huhut Marende Mahita. Dameni debatana sumurung siang salut roha, ima mengaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Oras mahita salutna. Atani debatan nagabe barita nauli di Menggutas Darion, tersurat di buku Ulaun Apostel Bidu 2, ayat 22 sahat rodi ayat 20 lalu. Dalam Alkitab kita tertulis dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 22 sampai 28. Ujahama di tongat-tongata di hata Batak songonoma tersurat. Hamu aka halak Israel tangihon hamuma hataon. Di patadapon debatado Tuhamu Yesus Nasian Nazareti, hinorhoni hagogoon, halongangan dohot tada akan pinatupan ni debata,
di tonga-tonga muna songon naong binoto munai. Marhite sian tangan ni naso marpatiki digatukon jala dipu sahamu ibana. Dung dipasahat debata sian tahina nahot i dohot sian pamotuan na hian. Ibana do dipahehe debata. Dung di har-hari bernit ni hamatean. Ai dada na hatiopan hamatiani ibana. Ai marhahonaan tu ibana do padok ni si Daud. Totong do huida tu haki di joloku. Ai di siamuku do ibana asa unang humordit au. Alanilas dorohaku jala marulupulup suaraku. Dagiku pe maradia dohuhut makirim. Aidang pasobommu diriku di Banuatoru, jaladang loasommu nabadiami marnida habusuhon. Nunga di pabotohoko tuau akadalan hanguluan, gohammu doau halalasiroha dia dopami. Ima saatna. Ruas nani aulongan itu hatta songon naung diwartakan nakin guarni mingguta ima jubilate. Jubilate lapatanna marulupulup manang marlas roha. Buatahe las dorohat tanwaeng kamanginang. Ada sukacita kah? Amin ya. Jadi meragam mabain las rohatta. Alai biasana mangetong akka pasu-pasu ni debata do hita asabui las rohatta jala madok mauliate tutuhatta. Misalnya molo naik gaji, naik jabatan, adong hahi pason di pasu-pasu debata kayana kota, song ni nang kapoparat tapi. Molo di situasi songoni pasti las dorohata tiaka manginangate. Alai molo naik aka argani situ horon, naik BBM token naik misalnya molo naik ning omah. Ahadona naik biasana di sini. Rak madok mahita orang-orang teh. Ya biasa song ni dote, amangu memang song ni dote. Jadi memang ternyata molotusido ojahan nelasni rohata ala Tuhan mamasu-masu ala dinggan sude ngulunya kapoparata maka marlasni rohahita biasanya lasni rohana songonon gabe kondisional. Kalau banyak berkat, puji Tuhan, alai molo masa aka pergumulan hidup, totu na terjadi ima aka orong-orong doate, ungut-ungut dohot aka nasing. Hidup menagabe husukun nakik kita di bonani jamitaon. Buha dosonari las doroata manang na boydo marsura-sura kita. Mudah-mudahan nanti akan manginang dukon mamereng jamito kita dang be tergantung tua kapasu-pasu dohot na kondisional lasnya rohata dohot pamujita tutuhatai alai senantiasa ido diajarhon Paulus tuhita di Filipi 4 ayat 4 marlasi roha mahamu huulahi sehalinai marlasi roha mahamu. Dang natotu merdalan mulus sude perdalan ning ulu taon alai diajak do asa tema sentral ni ngulunya kana porsiai marlasi roha. Puasa ala didasarkan kepada kesaksian perbuatan Tuhan di bagasan ngulu taon jalan adilehon nau marga tungoluta. Songon jamitani natabigi turpuk na hujahanakin. Turpuk na pinasahat ni pengkhotbah baru dia pengkhotbah pada saat ini alai sangat luar biasa. Ima sian sahalak nahya murid
mas suadahon Tuhan Yesus. Ise guarna tahe Simon Petrus. Ibana hiam mengkhianati manang menyangkal Yesus tulu hali adorang somartahuak dope manuk padua halihon. Ibana menyangkal naso ditinadana Yesusnya. Mabiar ibana tu ancaman, mabiar harus turut disalibkan. Molo gabe konsekuensi ni si hutto Yesusnya. Ujungna gabe menyesal do ibana memang tikini. Dang lari ibana sian persekutuan, hot do mana busay pajupa do hot Jesus. Jala molo taingot sotik taritiu, tolu hali dihianati ibana, manang disangkal ibana Jesusi. Ale molo tajahat di Yohanes 20 sada. Adong pendekatan pastoral pribadi na pinasahat ni Yesus tu ibana dengan bertanya, holong doroham midaau, 3 hali tahe suku-suku ni diajukan 3 kali. Jadi tolu hali Simon Petrus menyangkal Yesus, alai laus tolu hali dotong nang diulahi Yesus patak kason holong ni rohana. Kasih yang memulihkan, kasih yang mengampuni, kasih yang memberi kesempatan baginya kembali, gabesi huton jala parbarita nauli. Jala perubahan ini terjadi ima ditajaha di Turpuk Ton ulaun ni Apostel Bidu Duaon berkisah tentang haroron itu di perbadia ima Pentakosta. Digohima saluhutna akasisianna na paimaimahon haroron itu di perbadiai. Jaladung digohi terjadi ma perubahan na sangat besar. Jala mendasar. Ima si Simon Petrus yang tadinya pernah menyangkal Yesus, Simon Petrus na tadinya latar belakangnya hanya sebagai seorang nelayan biasa, na barangkali dakyatong nang gabe tampil di bait suci, alai nuaing dukon digohi to di perbadiai bana, jala hidupnya telah dipulihkan oleh Yesus Kristus, gabe parjamita mebana na tarida di bagasan Turpuk Ton. Jadi dakkolan sekedar pertobatan, alai tarida dotong nang didirina buah pertobatan. Dakkolan sekedar si ihuton Kristus nagabe ahli waris di kerajaan Allah. Alai sahalak murid ni Tuhan Yesus nagabe parbarita nauli jala bekerja tu kerajaan Tuhan. Jadi ini yang seringkali juga saya tahu ulang-ulanginya di bagasar rohata. Hala Kristen dakkolat terju gabe pewaris kerajaan Allah, tapi juga harus bekerja bagi kerajaan Tuhan. Dang disurgoi ulaonota, alai di tonga-tongani portiviodo. Ubaina Petrus yang tadinya tidak tahu apa-apa, katakanlah awam tentang kitab suci, alai sonari bana bersaksi, marjamita, taringot tu pabahenan ni debatana patar di Yesus Kristus ini. Jadi diulahi ibana musai taringot tu Yesus na tersilang, alai dada hola dipusa ibana mate di kayu salib, alai doho dotonang dipahehe debata ibana sian na mate. Jadi 2 pesta besar nungaterayakan ima Jumat Agung marhite pengampunan Tuhan terhadap dosa-dosa kita, jala sekaligus pasca kebangkitan Kristus yang merupakan kemenangan kita atas maut. Idona di nabgabe tema besar di parjami tahun si Petrus di bagasan partikian nuaingom. Alai nangpe di hatahon ibana turpukon danglau untuk menyalahkan akahalak Yahudi natu mangiho jamitana. Alai justru sasaran yang paling besar adalah asa gebetarida tong nang pengakuan imanni akahalak Yahudi dohot porsiatu Yesus jala ido gabe mual ni lasni rohano balga. Jadi biasana amanginang malunga tataringotion ikut tusima lauro hatta suari bahwa ternyata pasu-pasu no balga ima ala naung di sesa Yesus ido satta. Pasu-pasu no balga ima ala dangbe hamateani nagabi ujung ni sude perdalanata,
alayadong do muse haheheon na sa liling-nililing na. Pasti ang manginang musuh na borat ima dosa. Jala sada pakorhon ni dosaon ima mangorui las ni rohata. Jadi kalau misalnya selalu kita dengarkan Roma 6 ayat 23, upati nuhor ni dosa do hamatean atau upah dosa adalah maut. Alaidang merlapatan maut itu langsung mati fisik. Tapi juga kalau kita terpisah dari Tuhan, marsak kita jalasai dibayang-bayangi oleh rasa takut oleh hukuman. Hidupan lega beta dokun sa sitongna, sada na binuno ni dosai di bagasa dirita ima kehilangan sukacita. Apalagi maul musehita marsaur dohot dongata. Yadu bereng di sada pesta bona tahun marga. Ala nang pesta marga sa punguan na sida. Alay adong paraluan na tu anggota ni punguane. Holat di idaibana di si alonai ngator morulas di rohana. Aku hamang roibana hina. Ujungna mulai mamurung becut. Adong donian tempat di samping ni alonai hudulan na kosong dope. Alay dak tu siba na law. Sai dilulului do tu dia asa daw sian alonai. HP mandok kata musay masya tonga-tonga ni punguan alonaon. Macay denggad do sa sitong na ido iba na hatay. Alayang go donganon sa imurking do iba na. Wala padok mesi. Adong do lawak-lawak ni nama dok hatay. Mekel do sudi no tumangihon. Alayang goy mana dang mekel. Jadi memang berbahaya do taringot tuduson. Molo so dengan relasi kita. Kalaupun misalnya kita bersekutu, alayaladang beres hubungan dohot ibana. Ujung nagabes terganggu dotong nang rasa nyaman kita. Apalagi kehilangan sukacita. Hidup benagabeta dokon na manginang sonari. Sada nagabes sumber las roa kita ima. Kalau relasi kita dengan Tuhan sudah dibereskan, marhitena di sisai dosata. Molotong nang relasi di antara kita, tong beres hubungan ta nasada dohot nasada. Ala namang ganggu persaurat ta ima, persalisian dong. Komunikasi yang tidak bisa sehat, jala gabi bui hita kehilangan lasti roha. Atong mardami majolo hita tia kamanginang ati hanona te kan? Taingot ma nunga di satu hakki dosaku, jala nunga selesai sudah dibain mula dong pe persalisian ni ama dohot ina, dijabu misalnya songoni dang masyatuan mulai na budari misalnya, ala yang goso anon mulak siap pergereja non, terjalang maju ibana te. Alana memang ikon sportif do perbedaan ni halak Kristen. Unang sojolo mitok mataniari, somobun rimasmu. Molo naing liling merbada mulai ma di pagi hari. Alayan non di sore hari ngai ko selesai dah. Molo holan naing satok kido merbada adong songon na solok di rohata pukulo pak ma merbada. Anon pukulonom ngai kon selesai. Sedangkan aturan main bertinju adong do. Aturan berselisih pun di Alkitab kita ada. Boy do, dang na tar orak kita, dang tarabati kita. Seolo do sipata adong na mohop di roha. Alay unang sipas-sipan, unang menjadi dendam. Alana unang sejolo mitok mataniari, somobur rimasmu. Artinya sportif lah, berbada terkontrol lah. Unang marsalisi, gabe mendundam maharakarna dendam kesumat. Songon na didok ni alak bata, merdomu di tanorara. Di dia do tanorara na manginang. Kebetulan lasier ro aku di Manogoton, ala ruas namihian sian Samarinda ro berkunjung noai. Jadi jongjong jo hamujo akainang dapola wai jongjong jo hamujo lo. Asai terdak ke ruas stasiun. Jadi nasida ma ruas namihian di Merak Samarinda. Jadi pas marsiol-siol songoni jadi ro nasida hudul ma akainang. Molo di Samarinda adong do memang tanah merah. Jala tanah merah hodo nagabet tanah kuburan. Jadi kalau kita misalnya dari Samarinda ke bandara, ya di sebelah kiri, sebelah kanan kita ada yang disebut dengan tanah merah. Di sido kuburan. Alai mau di Jakarta ku bereng tanone dang na tanona merah.
Ado, tanong na birong. Jadi molo so di pasar Rebohian iba manginang, adong do kuburan di Pondok Ranggon. Alayong do bisa dibubuhat do tahen da guarna tahe. Ya. Di sido tanaman kuburannya ke China alay nga gabubu itong nang kahalak Kristen mang itu sih. Kan itu kan? Molo di Pondok Ranggon do ditanom. Dibusu kesalin na ibuti. Jadi bahabi perjumpaan teh. Kecuali memang molo nunga biegu ugep kan? Marjaji halah itu emang pajumpa di lampu merah di pasar Ribui mahita. Inna misalnya song dia kan. Ini hanya sebagai intermezzo aja ambang inang. Sotong tabuat turohatta. Maksud tu sa sitong na paling nyata ima sotong gabe pendendam akahalak Kristen. Dan ampunilah kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Kalau itu yang menjadi rujukan kita di tangiang alia amanami suku-sukun, isi do perjulu mengampuni berarti. Dan ampunilah kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Referensinya adalah seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Berarti isi do jumulu mengampuni hita do. Jalajahamu may Matius 5. Dang sesaon ni debata dosa muna, anggoso di sesahamu dosa ni halak na marsala Tuhamu. Jadi mula neng hot dolas ni rohatta di jabutta, mula neng hot dolas ni rohatta di parsaurata, mula neng hot dolas ni rohatta di tonga ni huriat taon, ikon na mardami-dami dosa luhut na karuas ni huriana. Ima marhite na olo masih sesaan dosa. Paduaho di dokelas ni rohatta ima kebangkitan Kristus yang kita sebutkan ini di taluhod do hamateani, di paulob do siani hangeluan. Asa memiliki semangat kita laos sasitongna marpakirimon. Hidup bendegebe sangat menarik turpuk tol di hita. Ala niaha, ala ternyata suatu saat pehita mati do sude, jala tinggal honota do sude na adong di hasianganon. Alai Roma si Paulus madokon manang ise na makirim di Tuhan Yesus si holat di tanoon jolma na dumangol doe. Kenapa dia sebutkan begitu? Ulahima Ayub itu adalah orang yang kaya raya, punya anak dohotakan asing. Alai di do ibana di tangyangna, dengan telanjang aku lahir ke bumi ini. Dengan telanjang pula dia akan menghadap Tuhannya. Dangadong nabuhi ta tinggal di tabuat tu surgoi. Lau sido na terguar gabe jolma na dumangol. Kenapa? Dia tidak memiliki apa-apa. Yang tadinya punya pakaian, yang tiadinya punya rumah, yang tadinya punya tabungan. Alai lau menghadap Tuhani dang bui buanus saluhut non. Adong masa ada kisah song nonak kainang. Amang namora do inangon namod dingon. Jala di sada huria tik ini iba ma lau mengubur. Namora do. Na menarik kuida saliling so dikubur do pe pakai kacamata do inangon. Di bay do pe kacamata na. Ibay na kanak kon na. Ay di rohan yan ba. Ngamoding niya na lay basa pula do pe kon mar kacamata kan songon na so pas do niyan di berenge. Alay markacamata dope. Lalu di pasahama, nang di pasahama tuhuria, pinasahat matuhuria asa dikubur nina. Roma boruna. Borunay isaping ne do tikini. Siang makacani mata kacamata ni omaon om madiawin na dibuat laos disipan tutas na ima kenang-kenangan na. Di rohakku ordo na suku-sukun na songon na padita au mangubur tikini. Amang tahe. Namora main na inangon. Alai kacamata pedang bui bonon na kuburon. Ido na gawe perenungan dia. Ternyata akan kita tinggalkan semua, termasuk kacamata nakin, termasuk dia pe. Alai di dokon dan tinggal di tanomani behita. Ido na gawe ubay na gawe di dokon si Paulusi. Kalau kita hanya berharap kepada Yesus, hanya di tanoon jolma na dumangol do hita. Sebab iman kita melampaui kematian itu sendiri. Jadi dakola sahat Tuhan matiani berengota ujung niha porsiota. Anggiatnya tahe boyau dung matian non sonang song ni rupane. Dakola sahat Tuhan matiani. Ala ikon dibalik nido si idau niha porsiotai. Imana tagoar
pakirimon. Pengharapan kita adalah seperti Kristus yang bangkit itu, maka kita juga nanti akan bangkit di suatu saat. Ubay na dong hatanya deta masih paida doa nona kana porsiai. Odo sihol ni rohata. Jadi dak pula tinggal di Portiviok kita manginang. Bagi kita semua ada satu tempat yang sudah disediakan Tuhan. Tusido ujung di perdalan ni ngolut tahaduan. Alane di dokon si Paulus lah semarohat kunwaing. Si Petrus madoko di turpuk tahun. Lah semarohat kunwaing ala perjolo. Ala huida do tuhaki di joloku. Di siamunna doa maringan. Melo tabereng di turpukon. Di siamunna. Huida tuhaki. Jadi kita menyembah Allah yang hidup, Allah yang bangkit. Bukan Allah yang mati yang kita percayai. Tapi Allah yang hidup. Itu sebabnya iman Kristen tidak boleh berakhir hanya di salib. Tapi harus sampai kepada kuburan kosong. Ikon saha dutusiha porsiota. Oleh karena itu, karena tekas Yesus itu hidup, huida do ibana di jolokku, laos di labung siamunna doau. Wado menarik kidu diau, hata di labung siamunon. Melo parmerak jingot tamu dora ilustrasiong. Beca Jakarta doho beca Medan berbeda. Ya ada pentamu beca Jakarta molo di utahamu beca Jakarta on, di dia ada tukang becana. Di Pudi, di Jolona ise penumpang. Molo na yang diseruduk kita tuh si ibana bodo melompat meninggal lok kita. Alayang go becak Medan di dia do. Di samping. Di siamun na do hita ido. Di siamun ni tukang beca ido. Hita ido teh, sang dia teh. Iya. Iya kan? Oh ya, di siabirang na do teh ya. Di siamutta do perbecai. Nah oleh karena itu berarti memang Isa sudah mengambil resiko. Ya, perbecai. Allah kita berjalan di sebelah kiri. Ya kan? Jadi di sebelah kiri dohita, namar lapatan namang inang sasitongna muladong ro mobil, maka yang mengambil resiko adalah perbecai sendiri. Ujungnya hita boi selamat. Nah itu berarti memang Tuhan sekarang berada di sebelah kanan kita. Ya, jadi mangor dihok kita. Gabe malua hita jaladang behola makirim di hamatian di sendiri. Jadi mulo nau margarai rengot taima songon aro teh nau kebat ra ba parjahat na di sabulan ni siamun ni Tuhan Yesus sima. Iya kan? Parjahat dunia ni bana alai di pasago di panggogopo dirina jala di do ibana ale Tuhan ingot maau dung sahato di harajaumi jala Yesus mangalusi songon dia teh sadari mahorap doho tau di pradeso. Nah oleh karena itu memang ini pengharapan kita. Jadi takas taida Yesus lao memimpin setiap langkah kita lalu kita ikutin. Tapi kemudian kita diberi tempat yang bagus sekali di sebelah kanannya jala marhitesiani hita gabi aka anak-anak kesayangan. Adangnya tu sabia manginangate. Mau dokon tangas siamunna di bahin kan. Di dokon nalak Batak may ay na mapuang siti ordong-ordong ni Portivionin na buasa ay di sa tangan kanan ni Bosi di puangi. Jadi nga amab be tersong ni rupa ni hira-hira boy gambaran na songonin ng tubaga sa pardiriat tanwaing marhite na totok kita makirim pabuwa memang dang tuise surgo na pinaradi ni tuhatay alay tuise do tuhita akan na porsiado alay memang ikon mardalan ikon yang otot tado Yesus di julot talau memimpin setiap langkah kita. Supaya kita selalu katakan bahwa menemukan jalan sebenarnya menemukan hidup. Dangbe tu dia hitalau. Apalagi di bagasa petikian waingon, luar biasa. Songon di Jakarta kita kan, mulu ibana baru-baru masuk tu hita sonari, sasitongna ay sugari, lautu pertanyaan apa ibeko dijemput oleh situa, kan nggak kewalahan ya kan. Alay-ala dong hatahe. Adong aplikasi Maps, hanya kita tuliskan, kalau titiknya tepat, maka kita akan dibawa sampai kepada tujuan kita. Kayak seperti itulah kita gambarkan luayang amanginang. Nama boto surgoi Yesus Tuhan taido, jalan Maps nanunga di leo tuhita, alani merdalam mahita dengan tekun. Sebab apa? Sebab pasti kita akan sampai kepada apa yang kita tuju. Dang adong nasahat tu amai anggo somarhite,
sian au. Ido di dok Tuhan ta Yesusi. Nah padua di dok turpukon dan ternyata dan dipasobu Tuhan yang kanabadiana di bagasan habusuhon. Memang betul gabetano do hita musem. Alai dang di bagasan habusuhoni kita. Ada kita tahu kebangkitan itu, tulang-tulang yang berserakan itu juga Tuhan satukan. Bahkan tanah pe, naung gabetu si hita muse, ay nasian debata mulak tu debata, alai nasiat tano mulak gabetu tu tano. Tu tano do hita muse. Alai pada hirna dang tinggal di habusuhoni. Paheheon na do hita song naung tataringotin nakin. Ima tu kekekalan, inganan na saliling-nililing na. Atong didok diturpukon, marlas roa mahitanin na. Marlas roha ala nunga rade inganan si tujuota, ala palagi juga ngoluta nunga di pasu-pasu tuhat tayala pasu-pasu no balga deda holan akka berkat-berkat jasmani nanang etongota alai buhadu hitam se di ujung ni partekiata sahat do Tuhan uluan seliling-liling na alai manginang lasni roha dan holat di bagasar roha surak-surak do di dokon nakid dison ido benda gabi halak Kristen ikon gabi akka halak nama redde do bernyanyi merupakan salah satu ekspresi kita dalam menyatakan sukacita kita dohot sorak-sorak kita. Alai bernyanyi, apalagi paduan suara, dan naga belau berlomba suara siapa yang paling keras ini. Itu benda gabi dokon, paduan suara. Jadi memadukan suara do. Nama rasing-asikian, gabe harmonis. Jadi memang ikol latihan do. Asa unang songon parede na di hutan namian. Terus do nyan na sida marede, saya mengisi jadwal do. Alai enggak kuaruasi masih hucipat do. Tapi gimana noda di dia mana sida salah. Jadi dang lau mabege edenai. Ala ya do. Ala ganuk marede na sida saya salah. Jadi ujungna ro ruas ni huriai. Si johita. Dang naing hatanya de di bege. Tapi gimana di dia na sida no salah. Jadi na salai do nang di bege-bege. Ubana gabe ikon latihan. Lalu kemudian memang suara kita di Maranatha hudok ala memang ulang tahun bona tahun nasida au disuruh marjamita hudok tu nasida bahwa lagu kita itu adalah khotbah yang bernada. Unang salah kita manginang. Nyanyian kita adalah khotbah yang bernada. Jadi mula sunari marjamita marhite hata. Alaihamu marjamita marhite ede. Jadi khotbah yang bernada. Nah oleh karena itu memang kesaksian do berarti. Jadi buhama asa akan au bege edeta masuk tuha porsionna. Olo do lebih menarik masuk tu roha khotbah yang bernada daripada khotbah nion. Alo au sonari terbatas do ke di mimbar do manginang marjamita. Alai khotbah yang bernada ini bisa kita nyanyikan di mobil. Bisa kita nyanyikan di restoran. Bisa dinyanyikan oleh siapapun tanpa pun dia menjadi orang Kristen. Huangkat edesada hidup ini adalah kesempatan. Yakit doau dak kolan halak Kristen manged dehonon. Yadu hubege dia dehon si Wiranto on. Ape Wiranto kan bukan Kristen ya, tapi dia menyanyikan lagu ini. Hidup ini adalah kesempatan. Dan oleh karena itu berarti memang lagu ini bersifat universal. Kesaksian kita menjadi kesaksian yang berterima di hati setiap orang ketika kita memang sungguh-sungguh gabiak kaparede. Jadi mudah-mudahan kamanginang selalu kita bersemangat ai gabeta bama parjamita parbarita nauli di tongani huriat ton. Dak kula sada bemimbarta di son alai di dia pihamu jongjong sasitongna nama katahon hatani debatado hamu asa sungguh-sungguh. Jadi unang atong di popo mate. Tapi harus kita ekspresikan. Tapi ekspresinya dari dalam. Unang siang luar. Unak pelan sekedar marede. Alai dang adong tinggal di hita. Mudah-mudahan kita semua. Marhite lasni rohata di bagasas sadarion. Bersorak-soraklah. Nyanyikan nyanyian Tuhan. Halat coma songon si Daud nama nuraton kutipan ni si Petruson. Daud itu seorang raja. Saya bingung sebetulnya. Kapan dia ya bisa punya waktu untuk menciptakan lagu. Ternyata di tengah-tengah kesibukan pun dia bisa menyusun lagu, lirik dan notasinya. Mudah-mudahan kita dang behola pencipta lagu kita disuruh sonari. Alai tapake maganu partikian na adong.
manangahot ti kita, lao mangedehon di puji-pujian tu debata, ay kesaksiani dakula tu diri tabe, alay nga dohot tong nang halak na asing. Amen, martangyang maita. Mauliati madiho Tuhan namin, nung ngataruli kami di hatam, di bagasan minggu jubilate sedarion, marsurak-surak, marulup-ulup, marlasiro kami, alanao kuhalacok kami, panubusyom mo, dung di sesaho sa luhud dosa nami, dung di paheheho kami ale Tuhan, siyan akka nabui menenggelamkan haporsyon nami, ima hamatian dohot maut na dong di pertibion, di patubuho pakirimo di kami Tuhan, pabuwa suatu saat kami, dadahola di portibio bihami makirim, alay hudul do kami muse dilabung di tangan siya mumi, di sima kami le Tuhan dapotan uibawa, dohot lasniroha hanguluan sa liling-liling na, atong say di julo nami mahotutuhui da kami mardalan, memimpin setiap langkah nami, fokus nami Tuhan, dadaholan mamereng kesulitan na dong di perjalanan, alay fokus nami mamerek ko na adong do sihutono nami memimpin setiap langkah nami sa hatu perjalanan sentral terakhir ima di surga hasunangani, atau komale Tuhan mamasu-masu kami saluhut na di perjalanan nami di Portibion, anggiat gok lasni roha nami marsurak-surak kami marede pujiak kami tuho Tuhan songon na posom Raja Dauti ditong atong ngani kesibukan ni para nami partikian lau marsiajar sian aka ede na adong gabe kesaksian haporsyon nami ale Tuhan di tonga-tonga ni punguan na adong di Uriamon nang di dia pihala Kristen maringan toko ma ale Tuhan manguluhot perdalan nami dohot mamasu-masu saluhut na aka nahula kami di Siganupari sarihom makanarikoti di ngulu nami Tuhan pada makahapoguson dohot tamaulon ekonomi anggiat mapatongon mo rejeki dohot ragamnya kapasu-pasu di pardogingon dohot di partodiote tatap makana di bagasan parsahiton leonom muha mamalum tunasinya say pakyo male Tuhan katangan na merawat dokter songni nangaka para medis nasing pe pasu-pasu kaubat si panganon sinumon nangaka tempat di dia beristirahat nuaing asa hehe nasi dali Tuhan maninggalhon akka parsahitoni bagasan na pason mangyahi parnguluan si Ganupari. Song ni manang di bagasan nakalas ni roha Tuhan, na mamilang-milag kami di gadyang ni umur na nilihom mutua karwas mo na marulang tahon sa tuminggo ke depan. Nang akana di bagasan pardongas saripeope. Asi maruham Tuhan nami saya lusima akasihol ni roha na sida na sililengon. Tabamu gadyang ni umur do tay pason. Pasu-pasu maganup rumah tangga suan holong ni roha na siyako. Asa mardami jala marhasonangan na sida. Molo tungadung tutua kena terganggu hubungan nasada dot nasada. Ajari mahami masih maafan, masih salpuan. Anggiat Allah kami mengampuni nasada dot nasada. Asa marhite siani pe hot lasni rohanami di persauran naut met-met di keluarga. Song ninang jaka persauran nau bidang pe. Ale Tuhan nami di bagasan sedarion. Lantikon nami do pengurus seksi lansia. Nah tinggalan dia kapelantikan dia ke arena salpu. Ho menang mamasu-masu nasida. Anggiat marhite nasida pe dongamu saulau ma lau memimpin seksi lansia ni Huriamon tu ulau nakanani halamohomu ale Tuhan nami satu tanggamu nang akadungan nami narosian perjalanan nadao lau manopot kami sapar saura di bagasa partikian nuaing pasu-pasu akena nami sian HKP Merak Samarinda posro nami leonomo kagajang numur hai pasun nang dinasida jalamanang sadi hari penasida mulak muse ramoti patiur perjalanan song ninang huriam disape di bagasan lasi roha matotong ale Tuhan nami urasi mahami sianak kadosa nami atong di homa pujian na hotro di saliling-liling na mangasahon Yesus Kristus sami martangiang amen marede mahita laos tapasahap mapiliata Amo
Dan itu hatta masuk kata de personari acara pelantikan pengurus seksi lansia. Jala anggiat manaung mengarade ke pengurus silantikon di Bagasan Sedarion. Alani perjolo mahita marede sia nomor 110 ayat sada. Taleo mapartikian tu sekretaris ni huriata lau majaha SK tunasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 35 garing SKS garing D8R10 garing 4 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta Raya yang berkedudukan di Mampang Prapatan, Jakarta Selatan. Membaca, memperhatikan dan menimbang, memutuskan dan menetapkan, mengangkat nama-nama yang disebut dalam lampiran surat keputusan atau ketetapan ini menjadi pengurus seksi lansia tahun 2026-2028 di HKBP Mampang Prapatan, Resort Mampang Prapatan, terhitung mulai diterbitkannya surat keputusan ketetapan ini. Demikianlah surat keputusan ketetapan ini diperbuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan atau kekeliruan dalam surat keputusan atau ketetapan ini, akan ditinjau kembali dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 26 April 2026, Pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan, Pendeta Dahlan Munte MTH. Saya akan bacakan nama pengurus, kami persilakan Amang dan Inang untuk maju ke depan. Nama bagian Dewan Koinonia Seksi Lansia, jabatan sebagai Ketua, Inang Nyonya Sintua Siregar Maria Boru Sihombing. Sebagai Sekretaris, Amang Budiman Silalahi. Sebagai Bendahara, Inang Nyonya Punguana Hutajulu Boru Naibaho. Jabatan Seksi Kerohanian, Nyonya Simangutsong Sintua Beti Boru Hutagalung. Seksi Olahraga, Inang Nyonya Napitupulu Sonya Boru Manurung. Sesi Kesehatan, Amang Sintua Zindar K. Marbun. Seksi Kur, Amang Sintua Bensari Simamora. Seksi Kor kedua, Inang Nyonya Tampu Bolon Rustina Boru Hutahayan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 26 April 2026, Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Amang Pendeta Dahlan Munte MTH. Supaya bagus, no? Nunga di BGH-mu surat ketetapan tentang pengangkatan Muna GB pengurus lansia di HKBP Mampang Perapatan periode 2026-2028. Nama nukun maunuaing tuhamuna dijoloni debata doho dijoloni huriaon.
Radi dohamu pabakiton gabe pengurus seksi lansia ni Huriaton periode 2026-2028 dohot mangulahon hobarton surat di SK atau ngau pendeta hake persot mampang perapatan marite hite goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tod di perbadia hu pabakit mahamu sadarion gabe pengurus seksi lansia HKIP mampang perapatan periode 2026-2028 saya dipatau dipargugui jala didongani Tuhan debata mahamu mahulaon ulaon na pinasatu hamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Huriana tu hatta on manasida naung talantik tajakon jala tatangyakon ma nasida gabe pengurus seksi lansia KP Mampang Perapatan periode 2026-2028. Selamat melayani matihamu Horas Mahita salutna. Ya. Boy mak mulak amang ina. Ya, mulak mahamu di bagasan dame. Jongjong Mahita salutna marede Mahita 467 ayat sada. Tatangyakon mapiliata ali debata amanami na di benua gijang hodo haroran ni saluhut silelon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uab na hucus di jolom pasu-pasu may jalaramuti ang sahu perhasia kami pilihanon pati bunhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si leo-leon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di benua gijang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaonmo say saut mo romaneroham di benotongon sungon na di benua gijang leon matuhami sadarion nanguluan siya pare sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami una kami tugihot tu pangujunan palua mahami siyan pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di padopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homadamena tu todiem. Ibadah kita nggak selesai, horas mahita salutna, selamat hari Minggu.